Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Шаввал беттан ялх де марха кхабар дуьйцур ду вай, Дала мукъ лахь. Рамадан бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа Шаввал бутт бу, цу баттахь ялх денахь марха кхабар суннат ду. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Муслимс дийцина сецна хьадисехь: «من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر». Рамадан бутт кхаьбна, цул тӀаьхьа Шаввал баттахь ялх де кхаьбнарг дерриг дахар марханаш кхаьбча санна ву аьлла. Ткъа хӀора шарахь цо мархий бутт кхобуш, Шаввал баттахь ялх де кхабахь, даиманна марханаш кхаьбча санна ву. Кхечу хьадисехь билгалдо и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «صيام رمضان ب10 أشهر». Мархий бутт кхабар 10 бутт кхаьбча санна деза ду аьлла. ХӀунда цхьа дика 10 дикане Дала даздеш долу дела. «وصيام ستة أيام بشهرين». Ялх де кхабар ши бутт кхаьбча санна ду, иттанне даздеш хилча. «فذلك صيام السنة». Иза дерриг шарахь марханаш кхаьбча санна хуьлу, хӀора шарахь ахь дича дерриг дахарехь марханаш кхаьбча санна хуьлу. Ӏилманхой боху, цигахь дуьйцуш дерг дерриг шарахь фарз марханаш кхаьбча санна яьлла ю боху. ХӀунда аьлча кхидолу суннат марха, муьлхха Ӏамал ма ю иттанне язъеш Дала. Амма кхузахь юьйцург къаьсттина фарз марха долуш санна Дала даздеш ду. И ялх де марха кхабар дозаллех ду, и ял хилар совнах, ахьа АллахӀана хастам бар, шукр дар, хьайна мархий бутт кхаба цо тавфикъ даларна, хьайн къиношна гечдарна, хьайн доӀанашна жоп даларна. Иштта Шаввал баттахь вай кхобуш долу марханаш, оцу мархий баттахь кхаьбна долу марханашна, как бы, раватибаш санна ду уьш. То есть фарз ламазашна хьалхара, тӀаьхьара деш долу суннаташ муха хуьлу. Иштта оцу мархий баттахь яьлла йолу ледарло, кхачам бацарш меттахӀоттош нислуш ду Шаввал баттахь кхобуш долу ялх де. Кхин аьлла Ӏеламнаха, ялх де марха стага кхабар, то есть Дала цуьнга и кхабийтар билгало ю хьуна, мархий баттахь цо кхаьбна долу марханаш, цо йина йолу Ӏамал АллахӀ Дала цуьнан къобалйина хилар. ХӀунда аьлча дикачу белхийн бекхам дика болх бу аьлла цхьаболу Ӏеламнаха. Ай, Дала ахь цхьа дика Ӏамал йича, цуьнан тӀаьхье оцу Ӏамалийн беркатан кхин цхьа Ӏамал йойту хьоьга. Цунах терра стаг къа латийча, цуьнан тӀаьхье къа дохьу цо, нагахь санна АллахӀ Дала хьо цунах лар ца вахь, ахь тоба ца дахь. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «ومن سيئات أعمالنا», тхайн Ӏамалшийн вонашех ларло тхо олий доӀа деш хилла. ХӀинца ялх де муха кхаьбча гӀолехь ду, муха кхаба мега билгалдийр ду вай, Дала мукъ лахь. Мархий бутт берриге кхаьбча, уггар гӀолехь дерг, Ӏийд де дӀа ма даьллина, сразу со второго дня кхабар деза ду. И ялхе де подряд дӀа а кхобуш. То есть тахана марха даьстича, кхана дуьйна дӀа подряд ялх де кхобу. И уггар дезаниг ду. Амма магаре дилча, иза берриге батта чохь декъа а декъа кхаба мега. Дуьххьара цхьаъ, шиъ кхобу, юккъахь кхобу, в конце кхобу, коьртаниг оцу Шаввал батта чохь кхаьбчахьана мегаш ду и ялх марха. Нагахь санна мархий баттахь цуьнан марханаш диснехь, цхьаъ дуьсийла я шиъ, я масех дуьсийла цуьнан, цуьнан уггар дезох дерг, мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, Ӏийд де дӀадаьллачул тӀаьхьа, Ӏийд дийнахь вайна ма хаъара марха кхабар хьарам ду, мегаш дац. И Ӏийд де дӀа ма даьллина, цкъа шен доькъуш марханаш кхаба а кхаьбна, тӀаккха и ялх де суннат кхабар деза ду цуьнан Шаввал бутт дӀабалале. И марханаш доькъуш кхобуш дерш, не обязательно Ӏийд де дӀа ма даьлла со второго дня кхабар. Коьртаниг ялх де, шен суннат ялх де, оцу Шаввал баттахь кхаба кхуьур волуш цо хьалхе кхаьбчахьана уьш. Амма уггар дезох дерг, вай ма-аллара, Ӏийд де дӀа ма даьллина, мелла Ӏибадатан сихо ярхьама, иза дезох ду. Дуьххьара фарз марханаш доькъуш кхабар деза хӀунда ду? ХӀунда аьлча цхьаболу Ӏеламнаха, ахь и мархий бутт кхоччуш кхаьбчул тӀаьхьа ялх де кхаьбчий бен, хьуна цуьнан ял хир яц аьлла. Мархий баттахь зудчун шен бахьанина хуьлийла я цамгарна, я боьрша стагана цамгарна кхечу бахьанина, масала, новкъа ваьлла, сафарина дисна цуьнан. И дисна долу марханаш юха шо тӀекхачале кхаьбчахьана волуш ма вай. Къа дац цуьнан миччахь а кхаьбчий. Амма оцу ялх денна ял хиларгахьа цхьаболу Ӏеламнаха и дерриге шен фарз доькъуш марханаш тӀера даьхна, тӀаккха кхаьбчий бен хир яц аьлла. Нийса лууш дерг, и доькъуш марханаш тӀаьхьа долуш кхаьбчий, цуьнан ял хуьлуш ю аьлла ду. Делахь кхоччуш ял ца хуьлу цуьнан. И кхоччуш ял хилийта, цкъа фарз марханаш тӀера а даьхна, тӀаккха Шаввал бутт дӀабалале, и ялх де кхаьбча иза деза ду. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь, Рамадан бутт кхаьбна, цуьнан тӀаьхьа ялх де марха кхаьбнарг Шаввал беттан аьллачун жоп муха делла Ӏеламнаха? И мархий бутт кхабар я хьакъикъатан ду, я хьукман ду, то есть такъдиран. И бохург ду, Я действительно кхаьбна ахь, я ахь юха шо кхачале кхаьбча цуьнан меттана хуттар долуш и хилча, ахь кхаьбча санна ду и. То есть ахь Шаввал беттан ялх де кхобучу хенахь хьан ниятехь ма дай, хьайн дисина долу марханаш ахь меттахӀоттор ду аьлла. Цундела ахь кхаьбча санна ду уьш, ахь кхобур долу дела. Вай доькъучу марханаш тӀера а даьхна, юха и ялх де суннат кхабар дийци вай, иштта доькъучу марханаш кхабале ялх де хьалха кхабар дийци вай. Иза шиъ а мегаш дара, ял а ю, дуьххьарлерниг дезох далахь. Иштта кхоалгӀа сурт ду цуьнан. Ай, ялх де, оцу айхьа доькъуш кхобуш долу марханаш царний ният дар. Ахь мархий баттахь дисина долу марханаш кхобучу хенахь, и Шаввал беттан ялх де суннат ахь ният дахь, царна ял хуьлу хьуна. Хьайн фарз марханна ял хуьлу хьуна, и тӀера а долу хьуна, оцу ялх ден ял а хуьлу хьуна. Амма вай дуьххьара ма-аллара, уггар дезох дерг фарз марха ша отдельно дуьххьара, цул тӀаьхьа ялх де отдельно, иза хьала ваха деза ду. Амма магаре дилча, ял хиларе дилча, иштта мегаш ду, ял а хуьлу, цхьаьна ният дичи. Даже Шаввал баттахь, понедельник, четверг ахь марханаш кхобучу хенахь, ахь и Шаввал беттан ялх де ният дича, шинне ял хир ю, иншаллахӀ. Иза дуккхачу Ӏеламнахана гергахь ду, хотя разногласие, хилпалонаш йолуш вопрос ду и Ӏеламнахана юкъахь. Цхьаболчара хир дац аьлла, вукхара хир ду, иштта мега аьлла. Кхин цхьа хаттар ду. Шаввал баттахь ялх де ца кхаьбча, Шаввал бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа доькъуш кхаба мегий уьш? Цу хьокъехь Ӏеламнахана юкъахь хилпало ю, вай ШафиӀи мазхӀабехь мегаш ду и, Закария ал-Ансарис Аснал МатӀалиб чохь ма-аллара, Ахьмад бин Хьанбали мазхӀабера Ибн Муфлихьс ФуруӀ чохь аьлла, и ял хир ю цуьнан доькъуш кхаьбча. Амма оцу Шаввал баттахь кхаьбча санна, кхоччуш ял хир яц цуьнан. ТӀаьххьара. Цхьаволчо хотту, ялх марха кхабар суннат дац ма боху, и хьадис сецца дац ма боху. Цуьнан жоп. И хьадис Шаввал беттан ялх де марха кхабарх Муслимс дийцина шен сахьихь чохь далийна хьадис ду. Цу юкъахь даӀиф ву бохуш волу рави кхечу риваятца даржадина ду и хьадис. Маликера деана, Маликс шена ялх де кхабар ца деза аьлла. Амма Ӏеламнаха билгалдина Маликина лууш дерг хӀун ду, цо и муха аьлла, цуьнан муха кхабар ца деза. Ӏеламнаха боху, Ибн Ӏабдил-Баррс Истизкар чохь, Къуртубис Муфхим чохь билгалдина, Маликина лууш дерг Ӏийд де дӀадаьллачул тӀаьхьа сразу и ялх де кхабар ду цуьнан ца дезаш дерг аьлла. ХӀунда Ӏавамашна, жехӀил нахана и мархий баттах ду моттана кхерам болу дера. Ай, и Ӏийд де хенан яхалла цара Ӏаддадитан, мархий бутт дӀа ма баьллан сразу кхаба а буьйлуш, цара и цуьнах хӀоттан кхоьруш цунна аьлла Маликса, Ӏеламнаха и билгалдина. Ибнул Хумамас боху Фатхьул Къадир чохь. Шена даже цхьаволчо олуш хезна боху, мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа и ялх де марха кхобучу хенахь, хӀинца Ӏийд де тӀекхаьчча дац вайна олуш. Ай, иштта хенан яхалла цхьаволчун мотт тарло дера, Маликс цундела шена ца деза аьлла. Амма имам Нававис Муслимин шархь дечу хенахь ма-аллара, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат сецца хилча, и шеко йоцуш кхабар суннат ду. ТӀаьххьара тӀуллабул Ӏилмашка, мутаӀеллимашка, студенташка ала лаьара суна. Вайн ма-хаъара, мазхӀабашкахь разные мненияш хуьлу. ТӀаккха цхьадерг вай нийса ца кхеташ хуьлу жайнахь долчух, цхьадерг дицделла хуьлу, цундела нахе хӀума алале сихдала ца деза вай. Ӏеламнахаца дагадовла деза вай, жайнашкахь дика таллам бан беза, хӀунда аьлча ахь стаге хӀара хӀума иштта дац хьуна, я иштта ду хьуна аьллачул тӀаьхьа даиманна и дӀа ма леладой цо, хьуна и висло, и санна дуккха а бу хьан и жоьпаш луш берш. Амма иза ахь аьллачунна тӀе а доьгӀна даиманна оцу тӀехь дӀавоьдий, ахь тӀаккха цуьнга харц жоп делча, кхераме хӀума ду и. Вай лардала деза цунах. Нахана насихьат дечу хенахь, хьайна кхечо насихьат дан ма лаарий, даггара дан деза. Иштта ду аьлла, хадам бан сих а ца луш, баккъалла динехь далахь-м, нийса дерг дӀаэр ду ахь. Амма вай бохург ду, динехь иштта ду, дац. ХӀинца вай дуьйцуш долу вопросангахь санна, суннат дац аьлча, сецца долу Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь деана долу суннат марха дӀадоккхуш хуьлу вай. Вай цхьана жайнахь Маликс и суннат дац, иза деза дац аьлла гина, вай нахе дӀаалахь, уже вай гӀалат хуьлу. ХӀунда аьлча вай ницкъ билгал ма-даллара, Ӏеламнаха Маликина лууш дерг муха ду, цо и муха аьлла, билгал дина вайн. Иштта вопросаш инзаре дукха хуьлу динехь. Къаьсттина мазхӀабашна юкъахь разницаш хуьлу, хилпалонаш хуьлу, цхьаволчо хӀу олу даккха. ХӀара нийса дац олу. Кхечу мазхӀабехь мнени, хӀара более тоьлуш ю, хӀара сох лоруш ду ца олу цо, хӀара нийса ду, хӀара нийса дац олу. ТӀаккха нахана хӀун моьтту? ХӀинццалц суна хезнарг тӀаккха дерриге харц хилла-кх, цуьнан ойла ца хуьлу, цхьаболу Ӏеламнех мнение ю аьлла, кхетам ца хуьлу цуьнан. Цуьнан хӀун дагахь ду? ХӀокхо хӀара бен нийса дац, база, значит, вуьйш дерриге суна хезнарг харц хилла хьуна аьлла. Соответственно, вай Ӏеламнахах гӀо ойла кхоллалуьйту, тешам бой. ЛадугӀун АллахӀ реза хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.